Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bisol-Natır öksürük şurubunu tanıtacağım. Bebekler için, çocuklar için ya da büyükler için öksürük şurubu. Ancak bunun en büyük farkı doğal olması. İçeriğinde bal, kekik, sinir otu gibi maddeler var. %100 doğal olduğu için anneler tarafından da çok sık tercih edilen bir ürün. Bu öksürük şurubu bloğun yayınlandığı tarih itibariyle 68 lira ücreti var. Devletin SGK kapsamında karşılamadığı bir öksürük şurubu. Eczanelerde satılan bir ürün. E-ticaret sitelerinde de bulabilirsiniz. Bu öksürük şurubunu inceleyecek olursak, bloğun yayınlandığı tarih itibariyle 68 lira bir ücreti var. Devletin SGK kapsamında karşılamadığı bir öksürük şurubu. Eczanelerde satılan bir ürün. Bu ürünü e-ticaret sitelerinde de bulabilirsiniz. Ancak orijinal ürün ve son kullanma tarihi yakın olmayan ürünler arıyorsanız eczanenizden alışveriş yapmanızı her zaman tavsiye ederiz. Şimdi bunu inceleyecek olursak ilk önce işlevlerinden bahsedelim. Öksürüğü rahatlatması ve boğazdaki tahrişi engellemesiyle biliniyor. Ve balgamlı öksürüklerde de balgamın atılmasını kolaylaştırıyor. Zaten üzerinde de öksürüğü rahatlatır, kuru ve balgamlı öksürük için diye belirtmiş. Ürünün içeriğine bakacak olursak, burada en önemli şeyin sinir otu, bal ve kekiğin doğal yollarla tamamen %100 doğal olarak sunulduğu bir ürün olduğu için anneler tarafından ve hekimler tarafından, eczacılar tarafından sıklıkla tavsiye ediliyor. %100 doğal bandrolünü de burada görebilirsiniz. Kullanım şekline baktığımız zaman bebeklerde de kullanıldığını görüyoruz. 1 ve 6 yaş arası çocuklarda, 6 yaş üstü çocuklarda ve yetişkinlerde olmak üzere 3 farklı kullanımı mevcut. Ürünün kısa aralıklarla günde 4 defaya kadar kullanılabileceğini söylüyor. Hekiminizin önerdiği şekilde ya da eczacınıza danışarak sizler de bu ürünü alırken rahatsızlık durumunuza göre dozajını ayarlayabilirsiniz. Şimdi Bisol-Natır ürününü sizlere şöyle tanıtacağım. Şurup şişesi, bildiğimiz öksürük şurubu şişesi. Rengi çok koyu olabilir ama bu rengi sizi yanıltmasın. Tadın pekmez görüntüsünde ama bal tadı geliyor. İçerisinde olan doğal otlar şurubun rengini de koyulaştırmış. Ancak bebeklerin de severek içeceği bir şurup. Özellikle acı öksürük şuruplarından ziyade kullanılabilir. Böyle pekmez görüntüsü var. Ancak çok lezzetli, bal tadı var. Görüntüsüne bakarak acı olduğunu düşünebilirsiniz ama öyle bir ürün değil. Şöyle rengini göstermek açısından, yoğunluğunu göstermek açısından tabağa döktüm. Çok yoğun bir ürün. Pekmez görüntüsünde ve pekmez kıvamında. Keskin de bir bal ve kekik kokusu var. Bisol-Natır ürünü kendine tanıtım amaçlı bu şekilde bir cüzdan yapmış. Öksürük şurubunun yanında satışa sunulmuştu. Ara ara bu şekilde hediyeleri de oluyor ürünün. Şimdi bu cüzdanı açacağım. İçerisinde reklamı var. Ve ıslak mendil konulmuş. Islak mendil hediyesiyle birlikte ve cüzdanı ile birlikte satıştaydı.
Sizler de dönem dönem öksürük şurubu tercihlerinizde bu şekilde numunelerle eczacınızdan ürünü temin edebilirsiniz.